Vous connaissez la cuisine thaï à la flamme? Eh ben moi non plus, du coup je vous emmène chez Faye, un restaurant thaï situé vers Bastille, qui est la troisième table d'Am Copin, une Française passionnée de cuisine thaïlandaise et aussi du pays. On s'est laissé porter par la chef autour des plats sautés, grillés, des salades, des currys. Tout était super savoureux et on s'est vraiment régalé. Chez Faye, Anne explore la spécificité d'une cuisine régionale thaïlandaise super aromatique et intense, autour d'une cuisson à la braise, dans des clépotes, des petits braseros en terre cuite qu'elle a ramené de Thaïlande justement. Le résultat est très réussi et ce voyage gustatif nous a vraiment convaincus d'aller un jour découvrir tout ça sur place. Côté dessert, on a fait un petit retour dans le passé avec la réinterprétation en beaucoup plus qualitatif du fameux mystère glacé de mon enfance qui m'a donné un peu de fil à retordre.